Cucaah u le nau hna, tuchun hi kam hnih in thawngṭha chim ka duh ko. Kan Chin miphun kan tlo nakhnga lo tuah peng hau ma hi. Cuticun kum thum a vun tuah i Laitlang ah khan a sunglawi tuk i 1960 kum hnih Navy cozah nih an a vun lak ciammam i Chin miphun hi an nung sual lai, an nuphun nung sual lai, an ca nung sual lai, an biaknak nung sual lai ti kha a phiat dih. 1963 in tuah si ti lo, tu tiang tuah si ti lo. Zeiruangah Kaw timi cu Chin miphun hi tlau hna seh, an biaknak tlau seh, an hor tlau seh, hi tlaunak hi an nunphung hrawm seh a hau ti khi si. Cu nunphung hrawmnak caah khan thawn kan tuah ti lo. Ka fale vialte zong caan chia kanmah cu kan ummi Chin miphun identity ka langhter kho ti lo. Hi ka rami vialte nih what is our identity timi hi theih ding ahcun 55 si ko. Chin kum tha zir Chin thaw si ko timi kha chim ka duh hmasa. Israel mi nih puai pasarih an nei i kum chiarte an tuahnak thawngin Judaism an hun chi lengmang. Zionism an hun chi lengmang. Judah vialte umnak kip ah Africa ah siseh, Latin America ah siseh, Europe ah Asia siseh, an rak tuah cu tikah cun oh ziama hi Zionism Zion fa kan si dih ko hi te Jerusalem fa kan si dih ko hi te an va fian ciammam nih vawlei cung khuaram ka um vialte Judah mi vialte an ra ciammam i ram a nei lomi Judah mi cu 1947 May thla 14 bak ah ram ti a cang ko. Ram a nei lomi an si. Miphun an tan tuk tikah puai an tuah lengmang tikah khan tu tiang ah an tuahmi kum 4000 kan rel khawh cang hi. Nang te nama chungkhat nan tuanbia kha chan nan rel khawh lai ruat hmanh u. Na chungkhat ni generation na nu na pa khi rel tuah hna. Minung president na rel khawh hna kha na pu, na pi, na pa chin, a pa chin, a pa chin rel hmanh u. Kha bantuk kha tlau ti si ko cu. Jesuh Khrih chuak na chan 40 tan doi khawh. Nang te na chuak ke na ki kum 100 na doi khawh maw te kha kan nawl vialte chan to kan nu hna. Mah family tree na zawh ding hrim si. Family tree na fian hnu ah khin aw mai ka se mu te nan fiang lai. Vawlei cungah kan cawk kho lomi cu family tree a si. Cucaah thlaithar timi hi Moses nih Kanaan ram an luh lei ah Bawipa nih an pekmi hna ram nan luh tikah khin a ti. A ṭha bikmi a tlai hmasa bik khin nan pek lai ee ti si. Hihi kan ngakchia lio ah hin kan rak tuah tawn nih tu te ka philh kho lo. Ka chim hmasa an tam thabik an ei ngam lo. Kan zoh cio ko. Ziah e kho salo maw a si lo. Thla tha chia si lo ti si. Zil tha tutan kan hmuh ko lo kan kal peng ti ah khan kan ei kho lo. Ziah tha tha si lo ti. A ruang cu cross khawh ning cu baba hi baba baba khan nan Pathian sinah raithawinak nan pekchanh hlan ahcun ti ko. Nan Pathian sinah nan hlan lo paoh cu ei hlo ti si ko. Judah mi hna, Israel mi hna, miphun an tin a ruang cu nawl a ngai tuk. Nawl a ngai tuk. Nawl a ngai tuk. Moses nawlbia kha an ngai tuk tikah atu vawlei cungah minung pahra thim ah paruk mirum Israel an si. Mifim pahra thim ah paruk Israel an si. Khuaruahhar thil tuah khomi Minung pahra ah paruk Israel an si. Pathian zum maw? No. Jesuh Khrih zum an zum lo. Sihmanhsehlaw Elohim Pathian, Yahweh Pathian kha an pemh tuk tikah nawlngaihnak hi thluachuah a si. Nawlngaihnak hi fimnak a si. Nawlngaihnak hi rumnak si tiah an pemh tuk tikah khan thlaithar an tuah peng tik i hi thaithar the first fruit an tuahnak thluachuah kha an vun caw lengmang tikah tuchun ni tiang Judah mi cu vawlei an kan tei dih ko. A ṭha bik kha an pek dih. A voikhatnak thil tuahmi hi we never forget kha. A voikhatnak kha first lover, first lover, won't forget. Ngeichih u kan nan nei cio ko le. Ngeichih u ke phrit nan tu nan nan mal lo so. Nan um lai lo. Ngeichih u first lover. You will never never forget. Na nei maw? Na nei dih ko cu. Ka nei ve ko cu. Sen kan nu nih thei lo cu. Kha first love we never forget. Cun teh first kiss ai a khat ah kiss ka tu te ka philh kho lo eh. Kha a khat ah kiss kan them ve lo so. Kha a khat ah kiss na philh kho lai lo. A khat ah rian na ṭuanmi kha na philh kho maw? A khat ah rian na ṭuanmi kha na philh kho maw? Na philh kho lai lo. A khat ah paycheck na philh kho lai lo cu. Bawipa dohnak kha ka si ko cu. Eh paycheck kan nor than tuah lai. Kuamah phan ka te ka feng ngaimi cu ka nor ka philh kho lo. Kuam phan ka ah hin ta hram phi ta reng ko na khin Kawlram ah sunglam thei lo an dah cio ko. Tlangval no te lo ai airport ah ka non hna khin ka ngaihchiat khawh ning hi. Hi tluk tlangval ṭhaṭha nungak ṭhaṭha ram thalo ruang caah tanghram phi na ko mu ka ti. Hi ka phan hnu ah tanghra ong khan na theih dih ka ngaihchiat khawh ning hi. Sen ka kho ti lo. Ka philh khawh lomi cu rian cu a vun ṭuan cio le cu cun rian ṭuan bikmi cu si ko changreu dawr kha philh cu ha oh Krispy Kreme Krispy Kreme kha ṭuan cio le kan na kan thana a cheu cu ve an ṭuan a tum ti lo eh Tintin nu ti ṭan kha ka philh cang. Oh Best Buy kha na ṭuan. Ka philh khawh lomi cu mah Kawlrami pawl kha first paycheck kha an ka pek. Ah, ka thei ka thei ve lo cu. An na put i ka lau ko zia ka ti tholom si tholom si lo ka ti. A voi khatnak la kha ka muami si dan ka ti ko ai. Oh, a si maw? Baibal ca ka vun kawl ṭhan lai ma ti khan ah a rum tak hi te ka ti. Mah hna vialte kha nu le pa nih rak chim hna rak si cu. Nang te first paycheck tu nan ka pe maw ti kha. Ka ka hna hna lo mu. The first paycheck cu ding check ti si lo. Please pe u ti si ko. Tlangbawi pe u ti si. Tlangbawi nih thluachuah hna pe hna lai i nunu chung vialte naa lawm lai ti bantukin first paycheck ka pekmi vialte tu hi kum 20 kum nga si cang. Ka tuah tikah hin oh Pathian bia hman khawh ning hi mu ka ti bak ko. Mah cu Guam ram in si. Malaysia nan ra. Indian nan ra. First paycheck a ka pemi na thei ko na thei ko lai cu. Na thei ko lai cu. Cucaah cu vawlei cungah hin first paycheck hi na philh kho si lo. Second, driver license nga ni philh kho si lo. Ai driver license na nge na ne lom kho ni atu hi atu hi a lom lom dan lo cu. Na na philh cu tu hi motor ka vun cawk ce first car na hei lawm khawh ning kha. Cucaah chim duhmi cu First home ruat u kha. A voikhat ah popo hi nunah a cam peng. Mah ca cun ko a cam peng. A hmasa bik thlai thar kha Bawipa sin pe u law Bawipa nih zong vialte kha thluachuah pek hna ti. Minung kan nunnak hi pathum a sung biapi si. Kawl nih ti kha a sa kong ma. Oh, Kawl hi rak fim pa ve. A sa kong hma a hnong te chia an ti. A hram a that ahcun a theipar tha ko lai ti. First paycheck Bawipa pekmi cu an rian vial thluachuah ko. First paycheck Bawipa pe lomi cu rian phuah lawng te kan tong lengmang ko hi. Kan thei tuk ko na khi cu. Sa ka chim lai lo. Bawipa zong Bawipa zong ka chim lo. Ka ka thu ko. Oh, sorry. Ma ca na nau na ta chun ni a voi khatnak theihmi, tommi, tuahmi, ruahmi khi thi kho si lo. Mah nih khan an dui lengmang lai. Mah nih khan a hlam lengmang lai caah khan a sa kong mah hnong te chia si bantukin minung a voikhatnak ah zumta te ummi cu dah si peng ko lai. A voikhatnak an hlenmi cu zungzal hlen an hlen ko lai minung hi. Mah si hika hmun ah hin a voikhatnak thil tuahmi paohpaoh hi hmailei nunnak ah hin thluachuah hmuhnak si. Ti kha Moses nih a pem tuk caah khan khoi zeiti kha nan umnak kip ah nan phannak kip ah nan te fachin fapa vialte kha a zungzal ti si tuah ding ah chim u law ti. Zeirungah thluachuah hmuhnak si ti si cu. Hihi Job nih hin Job nih fianter tham ve. Job ngan 8 me 7 ka zul u. Na thawhnak cu hme hmanhseh na donghnak a ngan lai. Zei chim duh hme te pe ko. Na nei hmasami popo kha pe hmasa ko. A tlawmtam pi sila pe kha pi si. Na nei hmasami popo kha pe ko. Mi nga pian chu lai. Ko marang lo cun though your beginning was small, but however your end should greatly increase ti bak si ko. Cudah Bawipa a hram kha phaisa piakha te kha Bawipa pe hmasa cu a kar te ko lai. Ti kha a chim duhmi si. Kan thawhnak hi a hme zong ah a tam tam lo pi si loin pek kha sa khan a donghnak lei ah ngan lai ti Pathian bia si. Na tuah khomi vialte a ṭha bik kha tuah ko. Sul tuah ko. Bawipa nih a tangmi vialte ṭuan lai lai caah khin minung hi kan ram tho biapi ngaingai si bantukin kan donghnak khi ruat chih lengmang a hau. Ka va dong tiah khin timi khi ruat chih lengmang i biachim a hau. Ka tha dih tiah khin ruah lengmang in thil kan hau. Rian ka ṭuan kholo tikah khin ruah lengmang in biachim a hau. Ka va pum kholo so tikah khin timi lengmang khin khuaruah hau caah ka dam peng lai turun si lo i cucaah cun Leviticus 23 pakua in 11 ah cun Bawipa nih Moses sinah Israel mi sinah hi bang va chim tuah hna. Nannih nan pekmi hna ram chungah nan luh tikah hin ti rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi thei hmasa bik phal cu tlangbawi nan pek lai ee ti kha. Mah caah aa sum khomi cu Bawipa caah aa siami an si. Nan Pathian sinah raithawinak nan pekchanh hlanah kha a hlan hrim ahcun kha Northern cu Bawipa na pek hlan hlan na nei lai lo ti bak si ko. Atu hi kan i khawh dih hnu kan pek som aw ti kha kan chon hi kan chon hnu tiang kan chon dih hnu ah ka van pek som aw ti hi ka phang lem lo ah ka phang lem lo mu ka phang lem lo ya da Bawipa ning kan nung ko lai ka ruah caah khan zei ruang ah dah Moses nih hi bia chim ti ahcun thlaithar nan tuah lengmang lai nan tefa kha tuzan ah fanu pa fanu pa ne vialte nan fal nan chim hna lai ka fa kan kan kal ta hna lai thlaithar tuah philo lo tiah na chim ding hna lai a ruang thuchom hmun si e ti khan chim hna lai number one thuchom hmun si Number 2, duhdim te nunnak si. Thaithar a chami paohpaoh hi Bawipa na lawm, a hna ngam, a chalomi paohpaoh kan i phurum peng ko lai. Kan i phurum peng ko lai. Kan thi zong khan kan i phurum peng ko lai. Cu ruangah Pathian bia kal kan nung caw. Tu ca u le nau hna chun ah hin thlaici hmasa bik si hma hmanh ah a tha a tha bik cu a tha bik ti si. The very best ti si ko cu mana ho cun ti pek ho caah tu chun ah hin zei ruangah dah Cain le Abel to bia ka chim tuah lai. Abel nih a tha bik a pek. Abel nih Genesis 4 4 ah Abel nih a ṭha bikmi thlathar a pek. Aa dawhmi a pek. Cu tikah Abel thlathar cungah Bawipa aa lawm tuk i Abel nunchung vialte lawmnak cu um. Bible ka sita cun Cain cu kha a ngaichia i a thinhung e a ti. Thlaithar a chia lomi ka thinhung peng ko cu. Thlaithar a chia lomi cu Cain unau tinak tinak si. Thlaithar chami cu ho unau Abel unau kan si tilang caah khan Abel cu a neimi cu a tha bik a pek peng caah khan Bawipa a lawm tuk. Zumtu kan nunnak nih kan kan i timhmi cu Bawipa lawmter a si. Genesis ngan palim he pali a tha tial tial dih. Nain Ken cu Ken a tha tha cu Pathian nih a cohlang lo ee ti. Zeiruangah a tha bik a pe lo ti. Ken cu a ngaichia a thin a hung. Bawipa nih Ken cu a thawh i ziah Ken thin hun na ngaichia a hal. Ṭhatnak kha ra tuah law ti kha. Pathian bia cu oh thla tha kha ra chia law thura chu kha kha fete chia peng law thla cam peng law Torah hi rel peng law ṭhatnak kha ra tuah law ngaichia in num lai lo ee ti ko. Theitlai hmasa bik na pe lo caah ngaichia lungkuai na um tiah ti Pathian bia si. Dawtmi Khrihfabu hna, tuchun ah teh Pathian hmai ah hin khen maw kan si Abel ti kha hal ka duh ngai. Donghnak chim ka duhmi cu hi bantuk theitlai hmasa kan chiah bikmi hi hmailei thluachuah ca a si. Bawipa nih kan chiahmi zong in thlua kan chuah lai. Kan pengmi zong thlua kan chuah lai. Hmailei nunnak ah lamthluan ah hin Bawipa kan i pehtlaih ning te kha nih thluachuah ve lai. A ṭha bik Bawipa pekmi cu Bawipa a ṭha bik pe ve ko lai. A sian lomi Bawipa pekmi cu Bawipa nih sian lo te pe ve ko lai. Kanmah le kan pening cio te kan chung Bawipa nih kan pe ve ko lai caah khan Genesis 22 kan zoh tuah lai. Genesis 22 ahcun hiti kan hmuh. Abraham nih a ṭha Abraham a theitlai hmasa Isaac si. Isaac cu Moriah tlang ah Bawipa nih ka pe tuah tiah ti bak ko. A pek ve ko. But Abraham Pathian nih Isaac thluachuah a pek. Isaac sinah Jacob le Esau chuah pek ṭhan hna. Jacob le thluachuah sinah khan Judah Jacob sinah khan far 12 pek ṭhan hna. Pakhat aa thawk, pahnih aa karh, pahnih in 12 a karh, 12 in 70 in karh. Pathian sin pek cu a karh peng ko, a karh peng ko cu. Abraham nih Isaac khi ra pe hlah sehlaw a karh ti lai lo. Mah ca Abraham nih hodah pek? Isaac a pek. Isaac nih a pek ṭhan Jacob Esau. Jacob Esau nih Israel miphun 12 a pek hna. Mah 12 vialte cu minung 70 in a chuah. Minung 70 cu Israel ram ah sal an tang. Kum 30 hnu ah 2 million a chuah. Zeiruangah Isaac, Abraham, Isaac lungtho te peknak thawng in Isaac chungchuak vialte million 2 an tanak si cu. Cucaah cun thlaithar kan pek hnawh ṭhanmi cu hmailei khi thluachuah hmuhnak si. Hmailei a karh, a karh. Mah caah cun Joseph hmang in Israel, sorry, Joseph hmang in Egypt um tikah khan an tuahmi vialte va chuahchuah hna cu kha. Zeiruang thluachuah hna a hram pe ṭha cang cu te. A hram ah hin kan i pem si ahcun hi zong vialte hi a ṭha ko lai caah cuticun nawlngai hi damnak a si, hlawhtlinnak a si, nawlngai hi Pathian tlimmi tlinnak a si. Ka zul u. Nawlngai hi Pathian tinhmi tlamtlinnak a si. Kan nunnak cio ah, na nunnak cio ah Khrihfabu caah, miphun caah Pathian timi um dih. Cu Pathian kan timpiakmi a tlam a tlinnak cu nawlngaih si ko cu te. Nawlngaih si ko cu te. Cu ka dawtmi Khrihfabu hna, kanmah cu zong Yahweh Pathian hmai ah hin thla thar peknak in zumtlak kan si maw ti kha bia kan duh hna i kan raithawi ning cio in kan zun cio lai. Israel mi hna hihi ramcar hlan ah si ti ramcar chung vialte kum 40 Wadan ngachan Bawipa ngachan zeizong vialte Pathian sen ti ko. Hi kum 40 chung hi Pathian ngachan caah khan kan sining vialte Bawipa si ko ti an fian tikah Puhni zong an i caw lo. Bag ṭhaṭha zong an i caw lo. Phana ṭhaṭha zong ah KD sang KD pekha cho zong an i caw lo. An phana zong a ṭat lo. A thusom zong a ṭat lo. Zeihmah a ṭek zeihmah zeihmah a ṭek lo. An herhmi cu si Pathian si ko. Pathian nih a herhmi vialte khuakhan dih. Sihmanhsehlaw Promise land na phak tikah cun ee a ti. Bawipa nawl na ngaih lai. Number one, thaithar hi na tuah peng lai tiah chim hna tikah kanmah cu zong hi hi bantukin kan theih ding cu Israel mi vialte kum 40 chung ramcar ah khuan tlawm bantukin nang le kei zong kan thlarau ram kan thlarau ram ca tu khual kan tlawng cu cu hi Khua kan tlawng cio. Zumnak a ṭhawng lai, a der lai, thlarau ṭhawng lai, a der lengmang le thlarau zumnak khual kan tlawng cio i hi kan khual tlawnnak ah hin te Bawipa kan lawmhter maw ti kha bia si. Theitlai hmasa bik a ṭha bikmi khi Yahweh Pathian pek a herhnak cu thluachuah bawmmal hmuhnak si. Ka hmuh hmasa bik thaithar hi le thil cu kha a lo lo. Thaithar cu 10% si lo. Thaithar cu number one na hmuh hmasa mi kha thaithar ti si. Thaithar a felmi cu zeizong vialte fel lai. Mah caah cun u le nau hna chun ah hin cu cu thira cu kha man ko Pathian bil pek hmasa ding si. Pathian bill pek hmasa hnu ah insurance bill, car bill, phone bill vialte pek ding si. A cheu cu kan kan pah sual le kanmah bill kan pek hmasa le a tangmi kha Pathian bill kan pek cu. Kha si lo, cu thumnak si lo. A hmasa bik bik kha Pathian bill si ko. Pathian bia pek hnu lawngah khan a tangmi kha insurance maw, kha insurance maw pek ding kha a si. Cucaah Pathian bil pek hmasa hnu ah hin zeizong vialte tlamtling caah khan Abel ka chim cang, Abraham ka chim cang. Kanmah vialte hna zong hi Bawipa Pathian nih a kan dawt tuk caah a Fapa Jesuh Khrih cu a si thihnak in a thawhter hmasami thaithar si Jesuh Khrih hi. Kha. Chikhate Mirang ca kha ka fale Mirang ca te kha please ka van ta lai. Zero tha tha kan tuah. Thangpiar kan pek to. Gratitude for God's provision, an acknowledgement of God as the source of blessing, demonstrated an expression of faith, remembrance of his covenant. Kha. Hi ko cu hi thla thak tuahnak cu. Mah caah cun please follow and do so. Zeiruang mah vialte hmailei ZBC ah nubu chairman ṭuan te lai hi. Chairman ṭuan te lai hi. Amah in zumhnak biatak um si ahcun ka muh dam lai caah zeiruang ah dah thatha kan hman? Bawipa pemi kan i lawm tuk ee tina ta si ko. Pathian dah si. Pathian nih kan zeizong vialte ne tu si timi kha an i fiang tuk. Pathumnak ah an zumhnak kha an phuan. A palinak ah Pathian biakam kha covenant kha an philh bal lo. Hi pali tuahmi vialte cu thluachuah van i za he lamhruai hna caah khan Jesuh Khrih cu the first fruit a si. Jesuh Khrih cu thlan chungin a tho hmasami caah khan Jesuh Khrih cu thlai thar hmasa bik Pathian hmai ah thlai thar chia hmasa Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih cu thlai thar caah khan kanmah zong Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan i cu thihnak chungin aa hngilhmi vialte zong kan tho ṭhan lai nak theitlai hmasa ah cang kha. Thihnak in Pathian hmai ah thlai thar hmasa bik cu Jesuh Khrih a si. Mah Jesuh Khrih kha ka khamtu le ka Bawipa a si tiah timi vialte nih Moses nawlbia kha kan ngai lai, kan zulh lai. Khrih bia a va ngeinak donghnak kan perform lai. Cu tikah zeicahtiah mi pakhat thawngin vawlei ah sualnak a lut. Cu bantukin mi pakhat thawngin vawlei ah khamnak a lut ve ti caah hin kanmah kan thaithar cu Jesuh Khrih a si. Zungzal nunnak ngeihnak caah Pa Pathian nih kanmah au in Jesuh Khrih hi vawlei cu a thimi vialte lakah thaithar Pathian hmai an chiahmi cu Jesuh Khrih caah khan kanmah vialte zong hi Khrih le a ram kaunak caah Pathian hman kan duh caah khan Bawipa a nawl ngaih Bawipa Jesuh Khrih a vel a fian kan thinlung kan zeizong vialte a ṭha bikmi a ṭha bikmi the best of the best vialte nan caan ṭha kha Pathian pe ko na chaw ṭha kha Pathian pe ko na duhmi kha Pathian pe ko Bawipa nih a lim a liam mi a vel in thluachuah pek ko lai. Thaithar kan ton mi cu Jesuh Khrih cu kan thaithar si ko ti a si. Bawipa nih thluachuah pek ko seh.